सुखी से नहीं रही हूँ। इसका जिम्मेदार कौन है? मेरे पति, मेरा देवर, मेरे सासू सब। छत्तीसगढ़ रायपुर तंगनाय खरकसागुरै बिनि बुसाय tei bini joto bwkrabarini bwkrajak bwkra tei nogo je tongnai joto no blame khlaika je bono sasti torture khlaimano twiwi lagatar torture khlaimano twiwi bo video kaisa record khlai arjago joto kok srai srai sawai khwnarikha tei video record khlaibai mani yagola kheno bo sak sak bini langmano sachukha bo arok khlaika bini bwsai bwkrajak bwkra tei bini buprang borok jotono no arok khlaika aboni yagola police rok bo o je arok khlainai rok no jotono no masa masa khe romoi naharkha mani sa puila khe sawai khwnarikha puila kaijakmani hingka khe borok hamjagai no kaijakmai mani yagola koyek din khe joto kaham no tongmani phiaba aboni yagola din balorok hingkeno nongni je borok tongmani boni behavior rok change wngnani jengkha aboni yagola bwsai bahai no wngkha je nokni borok rokni twi manui khani sano rang sano nogo naidi hinui phiaba je puro naiya bolaji jagai tongkha hingke bono buo togo satokpito khlaio haike mang 10 mas jora bono kaijak puroni simi satokpito khlai tongkha tei bo sawai khwnarikha 10 maso 10 din phano se kaham kaima tongya borok bai daily no torture khlaijago o rang ri rok nong twiwi hingke bo thuinani sakang tam saka video o obono norok kisa khnawi naidi मैं मंजुषा गोस्वामी, मैं अपने जीवन से तंग आ चुकी हूँ। मेरे को मेरा पति आशीष गोस्वामी, मेरा देवर अभिषेक गोस्वामी और मेरी सास और मेरे ससुर सब मिलकर मेरे को प्रताड़ित किया। मेरे पास अब कोई रास्ता नहीं रह गया। मैं 4 बहनों की एक बड़ी बहन है। मेरे पापा इकलौते घर में कमाने वाले हैं। अब मैं तंग आ चुकी हूँ इन लोगों से, तंग आ चुकी हूँ इन लोगों के व्यवहार से। अब मैं नहीं रह सकती। मेरे पास मरने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। तो अब मैं यहाँ सब छोड़कर जा रही हूँ। मेरा पति मेरे पास 2 बार हाथ उठाया मैंने बिना गलती का, और ऊपर से झूठ बोला उसने कि ये मैंने उस पर हाथ उठाया और मैं ये सब चीज नहीं पता। मेरी सास अपने बेटे का इस तरह ताकी करती है हमेशा से। मैं सह सुन के उसके ऊपर में तो दहेज से लेकर सभी चीज के लिए प्रताड़ित कर रहे हैं। 16 जनवरी 2024-25 को मेरी शादी हुई है, लेकिन आज 10 महीने में मैं 10 दिन सुखी से नहीं रही हूँ। इसके जिम्मेदार कौन है? मेरे पति, मेरा देवर, मेरे सासू सब है। narika bo amahai kosto jangjar salprum no torchar walo sokla engman tuwi belai kheno lengjakha tei kuno phano lama no khuriya angma bai bo sak ni langmano sajonani nangkha hinai bini busai kunia no bono langkabar no yakti saka tei bini bukrajak ngake busai eba ke ba buslani logiroi Baba hanya hai borok bai kunui joto miliwai no o bahamjwk no bulaio tei video o sawai khwnarikha bo 10 mas ni lai bo 10 din phano se kaham kwrwng khe matonglia haso khusi khlaiwi daily no borok bai satok pitok khlaiwi tokjagui bujagui tongo tei hinjagui mokol mukti khlaiwi daily no kabai matongo o video no nogui bomo bupa saiman mani yagola police station no thangui report roikha tei video nai police rok je borok rok no arok khlaika abo rok no bo masa ke police rok ni hirasa bo romai naharkha hingke norok amahai rok no tamo sanani muchuk comment section no thangui comment khlai salai di।